Mayap a yabak pu, magrosaryo ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu. Mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Ngeni pu pigunaman tala ring misterios ning ligaya. Ing mumunang misterios ning ligaya, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misterios ning ligaya, ing pamaitas na banuang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kekatang api king infierno, yuli mu king ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryos ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostol at kang Maria. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryos ning ligaya, ing pamainuli na banua ding anghel kang Birhen Maria, kaladua at katawan. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke ketang api king infierno, yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na talakwas mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastor. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misterios ning ligaya, ing pangakorona banua ning Birhen Maria, anting Reyna ning banua at yatu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o pamamakalulu, o Santa Mariang Birhen Maria. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran at abangan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasnan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Idaun taya pu ing kekatamung banal a misa para king kapasalamatan na ning balayan na ning Mayap a Pastul at antimurin para king kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Gloria Matic, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Remigio Soto, Mrs. Corazon Nicdao, Mrs. Estela Dongca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dongca, Nicomedes and Jocelyn Dongca, Herbert and Arcel Dongca, Eliezer and Jocelyn Dongca, Mrs. Virginia Luge, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drugstore, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Marieta Mendoza, CJ and Julie Cabalya, Melissa Fatale, Ryan and Ethel Dimalanta, Bless Ocampo, Engineer Roel Gomez, Art Luigi Vitug, para king 56th wedding anniversary da ri Felicissimo and Ines Pineda, kambe da pu ring karelang pamilya. Antimurin para king makapasubaling kayadwanan da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, kambe da pu ring karelang pamilya. Kapasalamatan mu rin para king aldo nang kebaitan Ledilia Galura Yumul, para king quick recovery nang Oli Nicdao, complete healing nang Delfina Mercado Año Nuevo. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na king death anniversary nang Jesus Nakpil, king kaladua da di Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segundo, Isabel, Manuel Sr., Milagros, Ruben, Arturo Sr., Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Gregorio Jr., Leonor, Noli Sr., Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Richard, Lydia, Ronald, Aurora, Isidro, Rafael, Asuncion, Darwin, Marita, Ofelia, Gorgonia, Maria, Tatang Mau, Ed Lee, Jose, Aguinaldo, Lucia, Epifania, Teresa, Jose Sr., Anastasio, Virginia, Agripino, Gregorio, Arturo Sr., Loreta, Socorro, Hermihildo, Domingo, Angelina, Jose, Emilia, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua. Mitipun anting metung a pamilya, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, makatipun tamu misan pa king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia, kaniting ka-15 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Pagmasusyan taya naman pu ing kafiesta na ning Nuan a Indung Birhen, ing Birhen ning Del Carmen. Kambe ring kekatang panalangin at kapagnasan kapamilatan niting pamagdebosyun king Indung Birhen, kaya yang pangtala kaniting banal a misa. Ba tangan pung maging karapat-dapat, sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Karing tau keyang kaluguran. Jesucristo, bugtung a Anak ning Ibpa, Ginung Dios. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami, ikang makalulu. Manalangin ka, tanggapan mu ing panalangin mi. Uling ika mu pupuri banal, ika mu pupuri Ginu, ika mu pupuri kakatas-katasan, Jesucristo. Kabug ning Espiritu, banal king ligaya ning Dios Ibpa. Manalangin tamu. O Ibpa, bustan mung ing sala ning kekang katutuan antabayanan na kami papunta king kayarian mu, busal ning yatung mitmu karing sala a dimut king katutuan. Kristiano ing lagyu at ing ebanghelyu yang ikakaligaya mi. Mananu na sanang ing lugud mu gawan na kami agpang king pake ning pamanaus mu kekami. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginu ngana, ing amanu ku mengari ya king yelu a turan a mababaldug ibat banua, ban ing yatu diligan ne. E magbalik anggang ing silbag e na apatubuan at apalto ing bining tatanam at kakanan. Makanyan ing milyari king amanu kung sasabian, e magbalik kakung alang daralan o e tinupad king pagnasan kung keyang daptan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Ing yatu keya yang daralawan, at pauranan layun pataban, ban mamungang dakal. Ibat banua itugtug na, ban ing gabun palto yang miyayaliwang pupul. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Makanyan mu ngang sidya, paranuman mu ing gabun a mesarul, layun palambutan at ayusan, ban tumubung tanaman at mamungang dakal. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Marakal ing pupul a pagkalub mu, at nukarin ku man munta, ding tau king kayabiayan, maglabis-labis la. Ding pipagpastulan, mipnu la karing kawan, mipnu lang tula ding bunduk-bundukan. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Wa, ding mangataba at dakal a tupa, gagala la. At ing marangle dakal a trigu, papalto na. Papalakpak ing sabla-sabla, at daralit la pang matula. Ing bining digpa king matabang gabun, mamungang masanting a pupul. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, isipan ku king ing daralanan tang kasakitan king kasalukuyan a panaun, e tamu apakilimpi king ligayang makapanaya e na pa mihayag kekatamu. Masipit na nang panenayan ning meto lelangan, ing pamapakilala ning Dios karing anak na. E na sariling kaburian ning meto lelangan ing mabigu ya, nune kaburian ning Dios. Dapot dininan neng kapanayan. Uling ing meto lelangan, mitimawa ya king pangayalipan na king kasiran, at mirakayanan ya king katimawan at kaligayan ding anak ning Dios. Masalang balu tamu king anggang ngening kasalukuyan, sasengsing ya ing meto lelangan king sakit a kawangis ning metung a babaing miraramdam. Dapot e mu bukud ing meto lelangan, itamung mirinan king Espiritu, antimong mumunang dili karing kalam ning Dios, sasengsing tamu naman kabang panayan tamu king Dios ing ibilang na katang anak na, ing mangayabus ding kekatang katawan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Ding amanu mu, o Ginu, espiritu la at bie, at ilu keka ring amanu ning bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. King aldo ita, tinipa ya king bale i Jesus at minta ya king migluklukan lele ning dagat. Pilupungan de ring dakal a tau inya sinake ya king metung a bangka at karin ya linukluk. Pakatalakad la ring tau king pampang. Tiru na la dakal a bage king kapamilatan da ring talinghaga. Ngara, ating metung a ortelanung linwal bang salbag bini. King pamanyalbag na, ating bining digpa king lele dalan. Dinatang la ring ayup at tiktuk da iti. Atin namang bining digpa king mabatu, a nung nu maimpis mu ing gabun. Sinibut agad iti dapot inyang mebilad king pali ning aldo, melanat uling e malalam a yamut. Atin namang bining digpa king dikut a masuksuk. Melabung ing dikut at mesaul ing bini. Dapot ing bining digpa king gabun a mataba, tinubu at memunga. Ing aliwa, tsa dinalan, at ing aliwa, tsa 60, at ing aliwa, tsa 30 binutil. Itang ating pakiramdam, makiramdam ya. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Aro, matamle la ata. Tinuki la keng uran. Mayap a yabak pu. Ayan. Anya pung midistinu kening bandang Candaba king bahay pari, medyu mimulat kung bagya, me-expose ku pu keng bie marangle, ne pu, uling balu yu naman, city boy ku rugu. Madagul ku pu Angeles, anya e ku makaing balu. Anyang miras ku karin, keraklan karela, ortelano la, mananam la pung pale, nya pin pu, anang kalawak king rice fields karin king Candaba. Anyang akaluguran king metung kareng EMDC, medyu kukwentu nang bagya kanaku, makananu ing pamag-ortelano. Adwa pu palang klasing pamananam, ne pu. Nanu ita? Yapin itang detang bini, ne pu, kaybat itanam mu la, itusuk mu lang tunggal-tunggal. Yapin ing tanam, ngara. Atin mu namang kadwa, yapin tang amanuan dang salbag, ngara. Mas malagwa ya pu, pero mas siguradu ka kanu keng pupul ketang mumuna. Malagwa ya, pero actually, e ya makaing malagwa. Sabi ku kasi kaya, "E di kalagwa mu yan," ngaku. "Atsa ka ngatsa," ngaku, "atsa ka ngatsa." Kaybat tumubu ya. Kaya ali, Among, ngana, kasi ating art keng pamanyalbag, ngana. Dapat sung silbag meng makanyan, ngana, pante-pante yang dugpa king gabun. Bang kanita potang tinubu, balang gabun ating lumwal tanaman. Uling nung ali, nung e ka biasa, ngana, ing marangle mu, bungal ya keni, bungal ya keta, bungal ya keta, ngana, nung e pante-pante ing pamanyabug mu. At saka lalon mu, ngana, pota, ngana, ing kekang sasalbagan, madikut na, e na ka manyalbag karin. Nung atin nang batu keta, pota atsu na ke lele dalan, salbag ka pa salbag, masayang la mu deng bini, ngana. Nya kabang babasan ke pu ining ebanghelyu, mengapakutang ke sarili ku, tutu ya kayang ortelanu ini, ngaku, obat ya kasi salbag yang salbag. Ngana keng ebanghelyu, digpa ya keng dalan-dalanan, dintang la ring ayup, penuktuk da. Digpa keng mabatu. Wa, tinubung bagya, pero anyang sinlag ne pali ing aldo, melanat uling e malalam ing uyat, ne pu. Atin digpa naman keng masuksuk, dinagul ing suksuk, mesaul ing bini at mete mu naman. Biasa ya kanyan. Oy, biasa ya kanyan. Ali ya, ne pu. Anya pin ngaku, ta ne nang ketang i-focus na ketang matabang gabun. Pero balu yu pu, ing ortelanu kasi keni, ing Apung Ginu, ne pu. Anya pin, potang manyalbag ya, pante-pante. O yan ing mayap a balitang akit tamu keng ebanghelyu, na ing Apung Ginu, potang silbag na ing grasya na, silbag na ing amanu na, silbag na ing kayapan na, e na lalawen nung masuksuk ka, mabatu ka, dalan-dalanan ka, ngana. Ali, nune, He gives us equal opportunity. Ing kibalang metung kekatamu, pante-pante ing pamamie na kekatamu. Anya pin, kening ebanghelyu ngana ating tinubu at kaybat ating memungang 30, ating memungang 60, ating memungang 100 a ukdu. Kaluguran kung kapatad, o ini ing mayap nang balita ning Apung Ginu, na ing kitamu ngan, kayabe tamu at sasalbag na ngan ing bini na kekatamu. E na isipan na ating sugabal. E na isipan na masayang mu ing egana-gana, ne pu. Nune, ing isipan na mapilan kareti tumubu at mamunga, ngana. Ala ya pung pamialiwayan, with all due respect, kareng kekatamung pengari, lakwas na kareng ima, ne pu. E ye pane daramdaman yang kareng anak yu. Ma, aldo-aldo ya sasabian mu yan, ngana, ne pu. Aldo-aldo ya sasabian mu yan. Aldo-aldo yang kekaming daramdaman. Balamu sira kang plaka, ngara, balamu disnan do reng plaka, e da no man balu reng plaka. Pero, o ini sasabian da. Pero ing kutang ku kekayung pengari, potang asabi mu neng misan at e na ka pekiramdaman, tuknangan me ya? Ali me, ali. Ulit-ulitan me pang lakwas anggang mitanam kaya itang nung nanu mang aral a buri mung itanam kaya. Nya bandang tauli, pota pung meg-mature na la, daragul no reng anak, akit mu itang tiru mu karela, itang pisyag mu karela, itak ditak lalwal na, mamunga na, at nasabian mu, ay bandang tauli, nga mu, e naman mesayang ing pamamie kung aral kaya. Kaluguran kung kapatad, o ining mumunang mayap a balita, na e mu isipan na pota ditak la mu deng tumubu. Aliwa ita, ing isipan mu ing pupul, atin at ating tumubu, at atin at ating mamunga. E mu isipan detang masira mu, e mu isipan tang masayang mu, e mu isipan deng balakid keng kekang pamanyapat mayap ampong pamanyalbag ganaka kareng aliwa. Mengari mu pu nandin, magalmusal ku, medyu mitauli kung bagya, atin linub, ngana kanaku, "Among, ala man pung tau." Ngana sinabi ku, "Mauran e." Wa pin pu, nya e la makaing dakal de sinimba. O ngeni, e tana magmisa, ngaku. E ra na ko pagmisa, uling karampuk kayu mu. Pota nang dakal, ne pu. Ali, o yan ing matabang gabun. O yan mu naman. Deng keng online mu naman. O ini ing kekatamung pigagap. Ya pin itang isalbag at isalbag me pa murin. Kasi, Atin tang kasebian keng Tagalog, ale? Pag may itinanim, pag walang tinanim, o, ita pin ing amanuan ku. Suntinu nang na kang tatanam, o, ala na kang asahan pang pupul, ale? Anya pin o ining panagkat ning Apung Ginu, e ka sasawa, e ka tutuknang, e ka paisira lub, sasalbag king kayapan, king kabanalan. Neng kai kasi, makalako gana potang sinopan me, potang kai, e na ka man sikasu bandang tauli, ya pang mapagmaragol, ne pu. O kaya, sinopan me, kaybat kanita, nang ikang mangailangan, e na ka sinopan. Paburen me, basta ing importante, misalbag ya ing kayapan kaya, ing ganaka mu kaya. Datang at datang ing oras, mupul ka rin, mupul ka rin. Kasi tinanam ka e. Nung tinuknang na kang tinanam, ala na kang pupulan. O ita ing mumunang leksyun, ituru na kekatamu ning Apung Ginu. At kaybat, tandanan tamu pu, ing pamanyalbag bini, bandang tauli, itamu, na katamu mu karitak a partisipasyun, ne pu. Bandang tauli, ing Apung Ginu, ya ing patubu, ya ing paragul, ya pu ing papamunga kaniti. Wa, itamu sisesen taya mu, pero ing e gana-gana, dapat na ning Apung Ginu. Anya pin, all we have to do is to open our lives and open our hearts to Him. E ku balu nung familiar kayu pu ketang kantang pisamban, medyu matua ne pu ini, balu ku kang Apung Greg Canlas ya ini, ne pu. Ngana, sakulan sasarulan, bini yang sasalbag, dapot ing patubu't pauran, mayupayang Ginung Dios. Dimla paralan na, paling papamunga, tiup ning angin, aslag ning aldo, patak na ning uran. Tiup ning angin, aslag ning aldo, patak na ning uran. Peksabian ku pung mayap den. Muna kung palakpak ngaku, baka tatuki la kekayu. Tinuki na ku man mu. Kaluguran kung kapatad, nung balikan taya itang kanta, e gana-gana, dapat na ning Apung Ginu. And we, ala tamu man pung kontrol kanita, ne pu. Umpisan taya keng gabun, atin kang kontrol? Ala, kaya yan e. Wa, pataban tamu, pero bandang tauli, kaya ya pa mu rin yan. Uran, asabi mu keng uran, tuknang ka nga mu, ali. Kaya yan, yang magpauran kekatamu. Pali ning aldo, ing aslag ning aldo, papamunga karing balang tanaman. Ala tamu mu namang say kanyan, ing Apung Ginu yang atin kanyan. Ing e gana-gana, pati na ing angin at tsutsuk, e gana-ganang yan king Apung Ginu, a magpatubu, magparagul, angga king mamunga ya ing tanaman, dapat na ning Dios. Itamu pu, we just have to welcome Him, tanggapan taya mu bilang gabun. At sana datang ing aldo, ing gabun a ini, e ne masuksuk, e ne pu dalan-dalanan, e ne pu mabatu, nune gabun yang, gabun yang, bastos la talaga rin. Bat gabun yang mataba, ne pu. Bang kanita, agad-agad yan tumubu ing Apung Ginu, ing keyang kayapan, ganaka ating amanu na king balang metung kekatamu. Nya, adwa la pu ring mayap a balitang tanggapan tamu ngening Domingo a iti. Muna ya pin itang e tamu tatakut, uling ing grasya, ing kanwanan, ing amanu ning Dios, mitugtug ya king balang metung kekatamu. Karapat-dapat ka man, o e ka man karapat-dapat, mipagkalub ya keka. At ing kadwa, potang tinggap me, ya pin a ita, ing Ginu, ya nang balang patubu, paragul, papamunga kaniti. Ing gawan tamu bandang tauli, mamupul ta namu. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Pakamalan kung kapatad, mabibie busal ding dakal a amanung miyaluk anting huwad a kasuelu kekatamu. Manalangin ta king Dios, ban tapataban no ring kekatang kaladua king keyang grasya, ban paranuman no ring keka mabie danum, at ban paglualu na katamu karing makayatung kasalang. Ngatangan pung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang Papa i Francisco, at karing pakamalan tang obispo ing karelang turu, e sana mabaldug king mabatung gabun. Nune king matabang asikan a makiramdam, mibule-bule at misasane king bie karing karelang turu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, kapilan man sana, e la mangari king marok a sasagmit king amanu ning Dios, a miyasi karing pusu ring anak ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing kekatang pari at karing kekatang katekista, sumulung la sa kapilan man, ilipat ding kasakitan at sagabal. Ban isalbag ing amanu ning Dios karing sablang tau a mipagkatiwala king karelang pamaningat, alang-alang king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang mititipun keti balang Domingo, mibie-bie ta sana king amanu ning Dios, e mu kilub ning metung a oras ning kekatang misang Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Tanggapan na sa ning Dios ing kekatamung kapasalamatan, at yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni aduan ta pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, ing amanu mu lubus mayupaya, mamunga sanang kayapan kekami, at e kapahamakan. Ipakit mu nung makananu ming agamit masalese ing kekeng kalayan, ban atalakad mi ya ing kayarian mu keti sulip, at makapakirake na ke man king katimawan at tula karin banua. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning keyang Santa Iglesia. Manalangin tamu. Ginu, tanggapan mu la reting ain ning kekang Iglesia, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na kaming sumulung king kabanalan at kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage malati at maragul iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu magari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka, Ginu, kambe ring sablang anghel king karelang daralit ning tula, nyang ami ngan manalangin. Ita ngan pu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios kang mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapud, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu't para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu, kekami yang panenayan. Amen, amen, amen. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, O Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles, at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Pakiabe tangan pu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan Mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sana at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kapagsubukan binie mu, tinggap kung manyaman king lub ku, uling kanakung kababan, ya ing keka namang degulan. Iti mawa me ing lub ku, sake mu ku king palad mu, pait man at kasakitan, kakulang pagtagumpayan. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo waring atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ginu, kapamilatan ning pamakirake mi king misteryu na niting Eukaristia, bustan mung ing magligtas mung lugud lumabung karing pusu mi. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. Third Sunday pu ngeni, ing kekatamu pung second collection para king bulan a iti, deng beneficiaries pu for the month of July, Philippine Mission Collection, ampo pa pung Ecclesiae Sanctae. Dakal pung salamat king kekong kasaupan, kaba pung mag-second collection, pakiramdaman taya ing financial report. Mayap a yabak pu. Ngeni pu, basan ke ing Statement of Income and Expenses for the period ending June 30, 2023. Atin tamu pung gross income for the month of June na 205,045 pesos. O reni naman pu ding operation and parish rectory related expenses. Keng operational expenses, atin tamu pung subtotal of 76,750 pesos. Keng naman pung parish rectory related expenses, atin tamu pung subtotal of 72,586 and 90 centavos. Atin tamu pung total na 149,336 and 90 centavos for the operation and parish rectory related expenses. Ing kekatamu pung excess from income over expenses is 55,708 and 10 centavos. O reni pu ding distribution. 50% share for parish fund of 27,854 and 5 centavos. And another 50% share for parish priest discretionary fund of 27,854 and 5 centavos. Ngeni pu munta tamu pu king parish funds. Ing pung keng milabasan a bulan ning Mayu, mika-deficit tamu pung 21,207 and 40 centavos. Mika-total expenses tamu pung 46,443 and 50 centavos. Atin tamu pung deficit na 67,650 and 90 centavos. I-add tala pu ding 50% share for parish fund na 27,854 and 5 centavos. At ing donations pu na 31,592 pesos. Mika-deficit tamu pung 8,204 and 85 centavos. Kekayu ngan pu, dakal a dakal pung salamat king alang sawa yung suporta king kekatamung parokya. Dakal pung salamat. Ot malungkut ko pu palakpak. Yan. E ko pu migaganaka, diyan pung kareng kekatang sariling pibale-bale, potang mag-budget la reng ima, o ini pu ing lean months, a yaman wanda, ne pu, nya pin atin tamung deficit. Pero, e ko migaganaka, mibawi ya ing Pampanga. Ay, ali, mibawi ya ing parokya, ne pu, karening kekatamung deficit. Pota pu kasi ating mangutang, ita pu kasing kekatamung deficit the past month, 8,000 plus, ne, Brad? Ay, 21,000. Atin pung sinagut kanita, metung kekatamu king parokya, ne kanu buri nga akakit ing atin deficit, ne pu. Nya pansinan yu itang donation, medyu maragul ya, 30 plus. Karin ya pu linub ita. For record purposes pu, e me kasi abura itang deficit talaga. So, atyu ya ita, kaybat linub la retang donation na, ma-augment ya pu itang kekatamung deficit, ne pu. At kaybat, kalupa ning dati ming sasabian, this is just the summary report. Nya nung atin kayu pung buring kutang for more details, please visit our bulletin board para karetang detalye na ning expenses and income for the month of July, ne pu. Ne pu. Talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan.